Saluton carai kai bonvenon al mia nova episodio. Mi estas exter la enireio della Trope Museum, do la museo pri la popolo, mi pensas. Kai ja espereble ci tiu ni diru antau gustumado della printempo restos minestias do intertempe ni cun meditas do resto cun ni por cun mediti cun ni danko. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi el tiron el la gazeta articolo kiun ancoraŭ mi ne uzis por kunmediti antaŭ hodiaŭ, kies titolo estas Fundamenta verko. Kai mi legos el paĝo 178. Granda vortaro germana esperanta forigos ciuin nescioin, duboin, cae chanceligioin, cae donos al ciui, ec al la lernantoi comenzantai, la eblon facile esprimi, en nia lingvo, ciun sian penson. Crom tio, verkite in lingvo, ciu havas comprenantoin, en ciui landoi della mondo, gidonos al ciui nazioi la eblon crei al simem, granda in vortaroin, en siai proprae lingvoi. Estus eble pli bone, si mi electus la lingvon franzan, au anglan, kiel pli vastigita in la mondo. Mi devis tamen electi la lingvon germanan, char, por la plei granda parto de niai nunai amicoi, la lingvo germana estas pli opportuna, o la lingvo franza au angla. Kiom grade changigis la lingvo peisaggio de Europo, ella iaroi en kiui Zamenhof verkis citiuin linioin, rande de la fino de la decnavo iercento. Tiam la germana estis grava cultur lingvo de la tuta centra cae orienta Europo, el ciu venis la pli granda parto de la pionirai esperantistoi. Mi volis substreci tion, char tute evidente al mi, clare esperanto ja estas lingvo internazia, sed gi compreneble estas ancao fructo de sia tempo. Do evidente la russa cae la germana estis la plei gravae lingvoi de la unua generazio de esperantistoi. Ne ciui fonto lingvoi, do la lingvoi ciuin Zamenhof usis por pretigi la lingvo proiecton esperantan, estas egale gravai tra la tempo. Post la dua mond milito, iom post iom, la angla igis pli cae pli grava ec en la esperantisma contexto. Do tio ja estas facto, cae se oni volas nei tion facton, oni simple malfidelas alla vero. Ciu tio signifas che oni devas obei la voioin de la angla por mimi ilin en esperanton? Tute ne, mi neniam diris tion. Sed oni devas conscii pri la premo de la pli fortae lingvoi sur esperanto. Char se oni ne conscias pri tio, oni povas tute misgvide priugi la lingvain fenomenoin, kiui ocasas nun tempe
en Esperanto. Dankon pro via atento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.